Nah kita hari ini nih bakal buat video baru yang kita akan melakukan namanya Cinnamon Challenge. Cinnamon itu gua buat lu yang pada nggak tahu, ini tuh kayu manis. Nah dan ini dibuat menjadi sebuah bubuk. Nah kita bakal makan ini di sendok. Nah cara mainnya kita berempat bakal gabungin. Misalkan nih gua Hansel, Usman lawan Popo. Nah yang kalah yang kalah, yang menang yang menang. Yang menang bakal kita paling pertama dan nggak usah makan cinnamonnya. Yang kalah terus bakal makan 2 kali. Menang siapa? Gaya sih lu, apa? Ya jadi karena gue juara 1 guys, dibilang gue gak usah makan, tapi gue penasaran juga sih sama rasanya, jadi gue cobain dikit nih, sama apa ya. Lagi. Popo dulu. Ayo, 1, 1, 2, 3. Langsung telan. Siapa ya kamera? Ada. Udah. Ready, Pop? Siapa ya? 1, 2, 3. Nah nih guys, buat yang juara 3 full 1 sendok. Jangan full juga anjing. Udah, sampai gue, bebek banget anjing. Silakan. 1, 2, 3. Nah, ini buat yang juara terakhir, super banyak. Mampus lu. Udah man, lu jangan kotorin lagi. Itu 1 doang kan? Iya. Itu paling 2. Asik. 1, 2, 3. Telan langsung. Telan. Nah, telan aja. Lu orang kok gak langsung telan sih? Jangan dikunyah dulu, bego. Gua langsung telan. Halo, jadi karena gue dari Senin CS dan temen-temen gue ninggalin gue buat jalan seduluan. Idiot. Kita kasih aja yang banyak ya. Dia yang minta ya. Dia yang minta ya. Udah guys, udah. Udah. Nah, udah. Mesti gue pulang. Ya. Jangan semua tuangin dong. Kasih lu ke depan kamera. Ya. Siapa ya? 1, 2, Langsung telan ya kan. 1, 2, Masuk mulut langsung telan. Hah? Masuk mulut langsung telan. 1, 2, 3. Telan. Langsung diluarin anjing. Itu kayak bego, keran nyalain. Untuk gua jalan sini dan yang mau gimana? Ini jam 2 pagi dan udah lah. 4 lagi. Oh jam 4 ya. Beda 2 jam bro. Udah langsung. Udah mau Cinnamon lu. Siapa ya? Udah. Mama. Lagi dong kamera bro. Itu dikit loh. Siapa ya? Si 1, 2, 3. Ya, jadi kita udah kelar ini sama challenge. Kata yang dari Jolos bilang, jangan coba di rumah, ini parah banget rasanya. Dan kalau kalian suka, tolong ya like, comment, sama subscribe di sini. Dadah. Bye.